انظر مولاي راح عندك. سالي اما no väga hea, et sul teised püksid kaasas on. Kust ma endale saaksin? Proovi jalga. Kust sa selle raha said? Need on need püksid. Taskud on raha täis. Sa oled sattunud kuld pükst otsa. Saad aru, mida see tähendab. Me saame osta kõike, mida me tahame. Me oleme kunagi midagi saanud. Mis on nii sama? Ei, mitte kunagi. Me oleme need püksid ära teinud. Tundub, et arvutis on mingi viirus. Kõik rahahoidlad on kinni jooksnud. Kogu raha tuleb üles leida. Kõik valvekaamerad läbi kontrollida. On sul aimu palju seda on? Ma olen need püksid saanud mingi põhjusega. Saad aru, asi on palju tõsisem kui sa arvad. Kus poiss on? Minul on midagi sulle ja sinul on midagi mulle. Nad viisid isa kaasa. Üles leida! Selline asi toimib alati.